Эльдархан Егор Борисов был гомосу стрейдагу урагару логоран мэнэ ханалы сулухугар социальны көмэгу ордук Надир Джон персинфицированны учуэта оңхулунна. Оты егер бигергетелеби социальны контракт ва Надирыстах бир келем көмэ былыгайналыргар ологоран нехелектерге комиссиялар терилден үлелерін сағалатылар. Күннәтен нәхелейнені сібейхе келейбінен онна раз кандидерскай бородуксиянан қатчыяр. Мүңіруен нәхелейген тағынан чугасты нәхелейктері оны сәргі ғылы сытар ұлсалдан ұлығын бәйдіңе нәхелейген қабан үләлер. Бұ мандық көме бары ұлы сүшігей әлбіқ ұғылағы жекерген мандық ипыт әлінен үләлелері ұлыс көжістер. Үлі оны сәңлей көмелді Биылғы Илдархан Егор Борисов мусустарыйдағы урағар олығыран мәңі ханлыс лұғығар социальны көмегі ұғылучу Надир Джон персонифицированной учуыта оңхылынна. Оты егер бегергеделебет социальны контракт онна адрыстағы бір келім көме балғынеларғар олығыран нәхелектерге қамығиялар тәрілден үләлерін сағылабыттыра. Бүгінгі күнгі нәхелектерге 4-5 қамығия көрігіте болан уапсай 201 саябылайнаттан 136-та бігергенне. Улуыска Российская Федерация оны Саха Республикатын соконнаргар олуғыран нәхелейіне тұста қаранғаларгар чапсеттейлер оны төлөбірдер кемінгер оңғылалар. Социальны сұлыс пөліте анығылық қоттығын суылталақ, көмма таранғаға дұробиятнан қатчықтақ, қырадуқотта қалбе қоғылық үлеті суық жонға өйебіл болар, иннекеге әрелі өскетер.